Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Jadi, mangiring hita partingkian ate. Hurang na burju, hurang nami molo nunga ro i nian raja i, asa ro hami mandapothon hamu, pasahathon hamu, pasahathon. Dia ma dohonon nami. Di hamu na huparsangapi hami raja ni hulahula nami, raja i Raja Manihuruk. Tulang na burju, di ari na uli, di bulan na denggan, di parnangkok ni mata ni ari, asa nangkok ma antong na uli, nangkok ma angka na denggan. Di manogot ni ari on ro do hami mandapothon hamu raja nami, pasangaphon hamu, pasahathon tudutudu ni sipanganon na marsaudara, martudutudu na denggan, martudutudu tu na uli di ulaonta di bagasan sadari on. Raja nami, raja bolon, tulang na burju, molo tung pe songon on tudutudu ni sipanganon na boi tarpatupa hami, asa tintin ma i sihompa, hulanghulang pangarahutna. Tung songon on pe raja nami, tudutudu ni sipanganon na boi pasahat hami, sai Debata ma antong na manggohi pasupasu. Jadi sarupa do nangkokna dohot tuakna, amangboru. Olo, tulang. Jadi hamu songon na pasangaphon hami, songon tanda tudutudu sipanganon. Hami pe, bahenon nami do songon tanda las ni roha nami, songon dengke, songon dengke sahat, sahat angka na uli. Di hamu amangboru nami Simanjuntak, dison hami ro hulahulamuna. Dison adong dengke sahat. Na mambuhai na uli do hita, mambuhai na denggan di ulaonta. Parmulaan ma on sahat tu annon di gedong, di unjut, sahat tu hita di ulaon sadari, amangboru. Jadi songon on, adong dipasahat hami songon dengke. Bapak. Sama tahu. Songon i ma di boru nami. Nang di abu dohot hela nami, Olo. Olo, tulang. Olo, tulang. Adong dipasahat hami songon dengke sahat, sahat, dengke. Asa tio ma tuan hamuana. Tung pe songon on na pasahat hami dengke, tio, tio, las ma di badanmuna, las ma di badanmuna. Iya, iya, songon i ma, tulang. Oh, tulang. Jalan, jalan. Sama-sama. Ikan mas itu kan sama-sama, selalu sama kan? Ke depan, sama ke samping, sama. Apa, Pak Regina? Iya, tolong di dalam kan ikan dia. Ayo, tio pansarian, tio mangela. Udah. Keluar. Lagi, lagi, lagi. Segini aja, Bu. Segini mata timbul tuh. Dua kali, dua kali. Segini mata timbul tuh. Segini mata timbul aku. Kasih Tuhan maafkan. Horas, horas. Kita juga. Panganon, jagar. Hami, alas roha nami. Pir ma tongtongna. Na mangalean, uju-uju ma nang pangomoan. Manungkun ma hami songon panganon na binoanmuna, panganon masak. Songon dia ma tangkasna, songon dia ma holongna. Songon i ma hata tu amangboru nami, mauliate. Mauliate ma raja nami, taringot tu sungkun-sungkun ni raja i, sipanganon na hupadokkon hami, parhorasan panggabean dohot pargonoran raja nami, taringot tu tudu-tudu ni sipanganon na hupasahat hami tu hamu raja nami, surung-surung muri raja nami. Sidok boti hami, ulang. Gabe ma jala horas amangboru. Berarti surung-surung nami ma on, Oh. Jadi di hamu boru nami, kita umat tu meja dua. Jadi lanjut amangboru. Iya, asa borhat ma hita tu bagas joro ni Tuhanta, mamuruk anak, mamuruk dia i. Hami. Lain ma hita di gedung ate. Iya, pasahat hami ma tiket hamu kan. Hamu ma anggo na mampu di tangiang porha-porha. Jadi, biasa marhata, martangiang ma hita. Puji-pujian, mauliate ma disombahon hami tu Ho ale Tuhan na so badia. Angka siboto Ho parpunguan nami di bagasan ari sadari on ale Tuhan, di bagasan manogot on. I ma ulaon na mambuhai ale Tuhan. Buhai ma tong roha nami, buhai ma tong pingkiran nami. Asa mambuhai na uli ma, mambuhai na denggan. Songon naeng malanjuthon ulaon nami di inganan ni parboruon nami Simanjuntak annon ale Tuhan. Naeng berangkat hami tu gareja tu bagasan joroMi ale Tuhan. Naeng manjalo pasupasu-pasuMon na hombar tu huria i ale Tuhan. Tangan-tangan hami di pardalanan, pasu-pasu hami. Tuhan, keluarga nami Tuhan di pardalanan, pataru nasida tu inganan nami. Tong di bagasan las ni roha, bagasan kesehatan ale Tuhan. Tuhan, pardosa na godang do hami, molo sesa dosa nami na godang i, unang tarlambat pasu-pasu nami Tuhan. Mauliate ma di Ho, Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sama ada responsoria untuk kita juga. Pangolahan dari terima dari mempelai lagi. Saudara berdua kini berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat, menghadap Allah sumber cinta kasih, untuk memohon berkat-Nya. Saudara telah mengenal pribadi satu sama lain, saling mencintai dan telah mempersiapkan diri untuk meneguhkan pernikahan saudara ini dalam pemberkatan pernikahan, supaya pernikahan ini diberkati Tuhan Allah. Dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Saudara-saudara berdua kini berdiri di hadapan Tuhan dan menghadap Allah sumber cinta kasih untuk memohon berkat-Nya. Dan saudara telah saling mengenal pribadi satu sama lain, saling mencintai dan telah mempersiapkan diri untuk meneguhkan pernikahan saudara dalam peringatan pernikahan, supaya pernikahan ini diberkati oleh Tuhan Allah. Allah yang Maha Kuasa menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, menjadikan manusia itu laki-laki dan perempuan. Tidak baik, demikianlah Allah berfirman, kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya bersatu dengan istri, sehingga keduanya menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Hendaklah sebagai suami istri, saudara berdua saling memenuhi kewajiban satu sama lain di dalam hal saling mengasihi, saling membahagiakan, saling menghibur, saling menguatkan, dan saling melayani. Saudara berdua dipanggil untuk memelihara keutuhan maupun kesucian pernikahan dan mendasarkan kehidupan keluarga saudara pada kasih Kristus dan kelemahlembutan, sabar dan membantu, saling mengampuni, setia, sehati sepikir, dan teguh di dalam berbagai pencobaan. Bagi saudara berdua, Efrimanto dan Firgita, boru Malioboro. Sekarang saudara sudah berdiri di hadapan Tuhan. Sebelum saudara mengikrarkan janji setia dan sebelum berkat Tuhan hadir dalam kehidupan masing-masing, hari ini, kalau boleh kembali sebentar kepada orang tuamu, mintalah doa restu dari mereka. Mintalah doa mereka supaya nanti dalam kehidupan rumah tangga kamu menjadi keluarga yang berbahagia. Silakan. Pernikahan saudara berdua. Nyatakanlah niat dan janji suci saudara berdua untuk menjadi suami istri di hadapan Allah dan jemaat-Nya yang hadir di sini pada saat ini. Menyambut engkau, menerima engkau, Belgina boru Manihuruk, menjadi istriku. Saya berjanji akan selalu setia kepadamu seumur hidupku, dan saya akan tetap menjaga dan melindungi engkau seumur hidupku. Saya akan menghormati dan mencintai engkau pada waktu suka maupun duka, pada waktu berkecukupan maupun kekurangan, di waktu sehat maupun sakit, dan akan mendahulukan engkau di kala suka maupun duka dalam kehidupan kita bersama, seperti yang patut diperbuat oleh seorang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Saya, Belgina boru Manihuruk, menyambut engkau dan menerima engkau, Fatimata Simanjuntak, sebagai suamiku. Saya berjanji akan selalu setia kepadamu seumur hidupku. Saya akan menghormati dan mencintai engkau pada waktu suka maupun duka, pada waktu berkecukupan maupun kekurangan, di waktu sehat maupun sakit, dan akan mendahulukan engkau di kala suka maupun duka dalam kehidupan kita bersama, seperti yang patut diperbuat oleh seorang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang tanda cinta kasihku kepadamu. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta kasih dan kesetiaanku kepadamu. Taruhlah aku seperti materai di hatimu, seperti materai di lenganmu. Saya menyatakan yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Jadi kami Rumah Khusus Maranatha Cengkareng memberikan kita mendampingi jemaat untuk dipakai beribadah di gereja. Tajalo ma di haroro ni parguruta. Tapasan. Nunga mangarai hamu, Tulang. Angka ina, ibanta sude ibana. Marhata ni amangboru. Gabe Tulang, mauliate ma taruhon Amanta na martua Debata di partingkian na mansai uli di parjumpaanta di bagasan tingki on. Raja nami, raja bolon, ro do hami pamoruonmuna, Raja Simanjuntak Sitoru Sadaina, laho pasahathon tudu-tudu sipanganon na marsaudara tu adopanmuna. Asa molo tung pe songon on tupa ni sipanganon na boi tarpatupa hami, raja nami, asa dohonon ma songon hata ni situatua: Sititi ma inna sompa, holong las ni roha. Molo tung pe songon on tudu-tudu sipanganon na boi tarpatupa hami, Debata ma tong na manggohi pasu-pasu. Jadi di hamu guru nami. Songon i di hamu amangboru nami Simanjuntak Sitoru Sadaina. Ro hami hula-hulamuna Manihuruk Parna. Pasahathon dengke sahat, dengke sitio-tio. Asa tio ma tong mual tahomuna. Songon na tutu ma dohonon nami, pir pongki bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna mangalean tu hami, uju-uju ma nang pangomoan. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia, sai godang ma pinasuna. Songon i ma na sian hami. Masih kena. Olo ma di hita na mardongan tubu Simanjuntak Sitoru Sadaina, boru, bere, ale-ale, raja i sahuta. Nunga tajalo dengke siudur-udur, dengke sahat. Tulang, dison adong pasahat hami tu hamuna tudu-tudu sipanganon. Hamu ma na mangaturhon ate amang. Songon i ma di amangboru nami, sesuai do pangkataion tadi di tonggo raja. Molo na marhodong on, dipaima ma. Amangboru, masipatangi-tangi hita. Na marhodong on, dipaima ma. Alai molo na on, tu tulang ni amangboru nami ma on. Mauliate ma, pinasahat ma tu hamu, ala di hutamuna do, uli on. Mauliate ma raja nami. Andorang so diseat rau, jolo parjolo ma diseat hata. Anggo na masa di huta nami raja nami, Raja Simanjuntak Sitoru sadaina. Anggo ihor i, impal ma i ulak ni tandok ni raja i. Anggo osang i, impal do pasahaton nami raja nami, tu tulang nami, tu lola nami, Raja Tobing. Na asing nai raja nami, sibagi dua ma, i ma na masa raja nami di huta nami. Mauliate. Gabe horas, amangboru. Laos songon i ma di hita, Raja Sitompul. Tarlumobi ma di boru nami, asa tuson hita, asa mambagi panjambaran. Songon i ma di hamu tulang nami, hulahula nami. Khususna tu Sihotang. Tu songon i do pinasahat nami tu hamu. Marjambar, petugas las ma hamuna. Naung osang ma i tulang. Parade hamu jo, parkatering. raja na dipasanggupna, tarlumobi di hamuna. Dison do hami sian PKB, Jemaat Khusus Maranatha Cipari. Ima laho manggohi dohot hamuna. Pasupasu parbagason anakhonmuna dohot parumaenmuna. Jadi dison do hami tongtong. Molo tung holan na so hami na hona ro. Marsiantusan ma hita. Bereng hamu ma sian rohanami. Di na boi marsitangiangan di ulaonta dohot di parboruon, di parsaripeon ni anakhonmuna. Tarlumobi di ho amang. Anggiat ma na marlas ni roha, na marhagabeon. Pinasupasu ni Tuhan. Mauliate ma di sudena. Songon i ma hata sian hami. Tung adong pe na pasahat hami tu hamuna tumpak ni hulahulanta, jangkon hamu ma di bagasan tangiang dohot las ni roha. Manumpak tu na uli, tu na uli, pangkohorna di pasupasu. Songon i ma hata sian hami. Di huta musik nami, pasahat hami panjalang hasuhuton di saluhutna. Musik nami, musik. Mauliate.